Teliamura a diplong ni bisingo khopjak hodrai adhesive lace ni bisingo klaijak hathai kuchuk kamingni takho bichitra bijoy jomatia kwbangma salni simingno sak hamya thongaro klaijak yakhaba paralysis wngwi nukhungo ajimung rimanya thongaro klaijak takho bichitra bijoy jomatia haini bagwino chugya nukhung ui tongman jorao nukhungo ajimung rimanya sak paralysis singjak thongaro klaijak yakung yakcholiya wngmani no nugui khas hoijakliya tongwi manliya bobagrani naharmung eba bobagrani dagimung bobagrani thansa tiprasa kha baksa wngwi tongmani jorao thangwi chuba uikha tipra motha yakheba OITF tai TWF rok thangwi chubamung riuikha takho bichitra bijoy jomatia no aw khapang taw tai bohok song belakhino kha khamani koktuma mono wngkha sak hamya eba nukhung chugya sak thongaro klai tongmani jorao kebo phano chubamung kwrwi hinkhe nukhung chugya no wngwi thango haini bagwino lukurok hamjakma bai lukurok khairokma bai tabuk kwrang thaio tabuk chubachu rwlai tongo bobagra phaimani yagulo tabuk chubalaimani choya nugjagwi tongo social media ni bisingti rogo haini bagwino tabuk sak hamya wngtho eba handicap wngtho eba nukhung chugya wngwi tongtho aba khe chubalai tongo lukurok naitongni choya kwrwi chini kokti bisingti o mangpili no. Hingke bai omo sini tipramo thani warriors rok to edisa pang phaimani pore jaga omo haike sungsuba su khlairai tongkhe nungbo haini omo hai suba sorong mangoi bom haima tongbai Miro ano mo saro phephan lo ano nai phamen bu sang khising ha sekinder min dekha gana maya gana unu bisa dekhat na bhai ngala khas hingke bai omo media ni bisingte khe lukurok no bom haike kok kasaragani musungni ni byaktigoto babe borong ba na kino sunu pang ke to hai kino ngro khai thang thang kahang ke nung bai ke nung Sentini oro sini jaga thai ke Teliamura political block committee ni under ro khodrai bisi under ke kami ni mengke Darjeeling tila kami oro sini aku sini tipramo tani supporter khub khagna go sori haya mo paralysis ke phajak mo yak maja yak khar susu khebo mo go bisna ho khlaijak mani sak soliya ani bangai sini je suksa sing sini tipramo thani joto sini yang hodrai amsai ni te sini youth ni organize by YTF Youth Tipra Federation ni organize by ke sini joto sini tipramo thani supporter ra korok phailege sing tini sini kering nukho amo sini yang tongo sini tini ni je suba monggo amo sini je omong nai haya khlaini bani cinta khuni mengke bichitra bijoy jomatia engke bo sela borok nom nukhunggo botong ma si bo si sori sole galia ka buri borok si ajegei nukhung sol roi ma si hani bangai seng khanang lagi joto sini oro mili laya ngoi sini organize YTF ni bising tike seng suba su khaleni hi tini khailege o suba su ni bisingo tini sini logego tongo khodrai bisi ni sini tipramo thani chairman borong ganang ni tai jomatia ngetei logego tongo sini YTF Teliamura block committee ni organizing secretary Omid Jomatia te sini YTF ni warriors yang sini Somir Deborma te YTF ni sini yang warriors Teliamura block committee ni Anthony Jomatia joto sini TWF ni omoro bukhukjo robo sini oka sakra robo maijaga
যতনো মিলিলাই আখবই जों তিনি তাকো চিনি খা গোনাं চিনতে প্রামো থানি bo sorry hayani bangai nukho klai nogo klai jani bangai চিনি তাকো বিস্তর বিজয়নো जों তিনি অর সুবাগানি ফাইলিজাই ओमफ्राय बननो जोंनो कयगानि मुसुगु मेडियानि बिसिंथिखे जों चिनि अमो चिनि एडिसि हाबांनि बिसिंथिखे दे जों ओ मेडियानि फोकासनि बिसिंथिखे चिनि एडिसि हाबांनि जे एडिसि गभर्नमेन्टनि चिनि CEM चिनि सार बरम गोनां Bono Sondro Zomatia te चिनि एडिसि हाबांनि EM रनि थानिगो ओ मेडियानि फोकासनि बिसिंथिखे बरमनो हुनु मुंरबै चिनि एडिसि हाबांनि के जों सुबासु रक साकथालायनायebono जों अर जगाजग खाय कन्टेक्ट खायगै जों अर गो फालिजाखा ओमफ्राय एसे सागैनो जतनो हामथा ओंखे ताखुगनि बुंखे आंबो मोनखे त्रिनो जमातिया